A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi an'ama alaina wahdana lil imani bidinil Islam wal ihsan. Anta abudallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'da. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqan nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Kemudian daripada itu yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram guru kita selaku pimpinan kita, selaku kita bermurid berguru kepada beliau. Semoga saja kalbu beliau selalu dianugerahkan oleh Allah ma'rifatullah dan ma'rifatul Rasul, sehingga kita yang selaku murid beliau mendapatkan kelimpahan, mendapatkan berkah dari kalbu beliau itu sendiri. Kemudian yang kita muliakan para guru yang hadir pada malam hari ini, para mursyid, para khalifah, kaum bapak dan kaum ibu, para tamu Allah, para hamba Allah, para kekasih Rasulullah, para pecinta Rasulullah, yang insya Allah kita hadir pada malam hari ini, insya Allah selalu dalam naungan dan ridha Allah, insya Allah selalu dalam cinta dan rindunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk itu Bapak Ibu, mari kita raih cintanya Rasul sebelum mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana caranya Bapak Ibu? Tentu perserahkanlah diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, secara zahiriah dan secara batinnya. Bagaimana supaya zahir dan batin bisa berserah satu kepada Allah? Jalannya hubungkan antara zahir dan batin. Apa alat penghubung zahir dan batin? Tentu kalbu kita masing-masing. Bagaimana supaya kalbu itu bisa menghubungkan zahir dan batin? Hidupkan kalbu. Bagaimana cara menghidupkan kalbu? Hanya dengan satu cara. Cukup di kalbuku hanya nama Allah. Kalaulah sudah nama Allah di kalbu, maka kalbu akan bercahaya. Kalaulah sudah bercahaya, cahaya nurullah, cahaya nur Muhammad itu di kalbu, maka Allah memandang kepada kalbu. Yang zahir pun memandang kepada kalbu. Sehingga terjadilah pandang memandang. Akhirnya muncul makam ihsan, anta abudallaha ka'annaka tarahu. Sehingga kita selalu merasa berpandang-pandang dengan Allah. Merasa selalu kita Bapak dan Ibu merasa selalu diperhatikan, diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian Bapak Ibu,
terasalah segala nikmat Allah pada diri. Karena sudah merasa dengan Allah. Dengan merasakan nikmat Allah Subhanahu wa taala, muncul rasa syukur kepada Allah. Terucap kalimah alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji hanya milik Allah. Terima kasih ya Allah. Engkau izinkan napas ini masih keluar masuk dengan nama-Mu. Engkau izinkan kolbu yang kotor ini selalu menyebut nama-Mu yang azam. Engkau izinkan mata pendosa ini memandang ayat-ayat. Engkau izinkan juga kaki ini melangkah ke tempat mulia. Engkau izinkan juga lidah kami menyebut ayat-ayat-Mu, berzikir kepadamu. Sesungguhnya tak layak dan tak pantas rasanya ya Allah. Tetapi Engkau izinkan. Terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah. Inilah rasa syukur dari lubuk hati yang paling dalam. Terucap kalimah alhamdulillahirabbil alamin. Inilah sesungguhnya yang kita syukuri Bapak dan Ibu. Nikmat yang terbesar itu adalah tak lain dan tak bukan apabila kalbu telah bersamanya, telah bersama Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Bapak Ibu, salam rindu kita. Selalu kita berselawat kepada kekasih hati kita. Siapakah beliau? Bapak rohani kita. Orang tua rohani kita. Aba arwah. Bapak arwah kita. Aba ruhi. Bapak rohani kita. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ahmad Ruhullah sallallahu alaihi wasallam. Berselawatlah kepada beliau karena cinta kepada beliau. Berselawatlah kepada beliau karena rindu kepada beliau Bapak Ibu. Sehingga insya Allah dengan rindu dan cinta kita berselawat kepada beliau. Syafaatnya insya Allah datang seketika. Apa bentuk syafaat beliau? Nur beliau menembus kepada kalbu kita yang hina. Nur beliau menembus kepada kalbu kita yang keras. Sehingga kalbu kita menjadi kalbu yang selabi kalbin salim, Bapak dan Ibu. Mulailah dengan rasa cinta kepada Rasulullah, baru kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pejamkan mata berselawat. Mari bersahadat terlebih dahulu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, kami yakin ya Allah. Kami ini Engkau ciptakan ya Allah. Terimalah penyaksian kami ya Allah. Terimalah pengakuan kami bertuhan kepada Engkau ya Allah. Kami yakin diri ini Engkau ciptakan ya Allah. Mata ini, tangan ini, kaki ini, perut, kemaluan, hati, semuanya Engkau ciptakan ya Allah. Dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai Rasulullah, terimalah kami sebagai umat-Mu. Jadikan kami saudaramu ya Rasul. Jadikan kami orang-orang yang Kau rindukan. Jadikan kami umat yang Kau cintai. Yang selalu Engkau panggil untuk datang bersamamu ya Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, kami rindu kepada Engkau ya Allah. Wahai Rasulullah, terimalah salam cinta kami. Terimalah rindu kami ya Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. 'Alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. 'Alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. 'Alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. 'Alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. 'Alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. 'Alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. 'Alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. 'Alaihi wa sallam.
الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wal afiyatil abdani wa sifaiha ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها والآفية الأبدان وصفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا في يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا في يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. Assalamualaikum ya Sayyidina Rasulullah. Kemudian Bapak Ibu, mari kita buka pengajian kita dengan surah pembuka, yaitu Al-Fatihah. Mohonkan kepada Allah semoga Al-Fatihah terbaca sekali seorang bisa membuka kalbu kita. Sehingga terbukanya kalbu kita, masuklah hendaknya cahaya Rasulullah, ilmu dari Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kemudian kita niatkan Al-Fatihah itu pertama sekali untuk kekasih kita. Yaitu Sayyidina Muhammad, Sayyidina Ahmad Ruhullah. Kemudian kita mohonkan juga kepada pewaris tunggal beliau, Sayyidina Mahdi Khalifatullah. Kemudian kepada seluruh guru-guru kita, baik guru itu yang hidup ataupun telah yang berpulang ke rahmatullah. Kemudian untuk ibu bapak kita masing-masing, yang hidup ataupun yang telah berpulang. Kemudian kepada seluruh masyayikh kita, kepada para ulama-ulama kita. Kemudian kepada penuntut ilmu bapak dan ibu, murid laki-laki, murid perempuan. Kita yang hadir pada malam hari ini. Kemudian kepada seluruh jemaah kita. Kemudian khusus untuk saudara kita di Palestin. Semoga dengan Al-Fatihah kita bacakan, Allah berikan kekuatan iman kepada beliau. Saudara-saudara kita di situ. Terkhusus untuk ruhi, untuk rohani kita masing-masing. Sampaikan Al-Fatihah kepada diri sendiri. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiramil Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak dan Ibu, semoga telah dibukanya pengajian kita dengan pembuka ayat Al-Fatihah. Semoga saja terbukalah kalbu kita masing-masing menerima ilmu yang akan disampaikan oleh para guru kita nanti, Bapak dan Ibu. Kenapa mengajak jo Bapak Ibu membaca Al-Fatihah satu nafas? Karena pada hakikatnya Bapak Ibu, ketika zahir lidah membaca Al-Fatihah, hakikat sesungguhnya Bapak Ibu, ruh kita sebenarnya sedang berhadap kepada sirnya Allah. Kalaulah satu nafas, insya Allah Bapak Ibu, sir yang terkandung dalam diri, dalam kandungan dalam Al-Fatihah itu, insya Allah akan bisa sampai kepada diri kita Bapak dan Ibu. Insya Allah akan sampai walaupun kita tak diberi keterangan dari guru masing-masing. Itulah salah satu fadilah Bapak dan Ibu. Berusahalah Bapak Ibu satu nafas. Kalau tak bisa dua sansu. Perbanyaklah Al-Fatihah itu Bapak Ibu. Karena Al-Fatihah itu sebenarnya adalah surat cinta kepada Allah. Al-Fatihah itu bisa juga dikatakan Bapak dan Ibu, sholawatnya Allah untuk dirinya. Bisa dipahami model itu. Jadi Bapak dan Ibu, sebelum guru kita mengaji, Bapak Ibu, tentu mari kita bersama-sama kembali perhatikan diri ya Wak, seorang-seorang. Hentikanlah lain memperhatikan orang lain. Hentikanlah lain menilai orang lain Bapak Ibu. Kalau seandainya orang menilai Wak, ya biasalah. Datang pujian, datang cacian Bapak Ibu. Ada waktunya kita dicaci, ada waktunya kita dipuji. Ya. Kalau seandainya pujian datang gawak banyak, awak terima tak Bu? Ya. Diterima? Ya. Bapak Ibu terima tak pujian itu datang gawak? Jangan diterima. Karena yang berhak dipuji adalah Allah. Kembalikan kepada Allah. Jangan puji dan itu masuk. Dikembalikan dia awak kepada Allah. Dipujinya sesuatu perbuatan oleh orang manusia. Ya Allah. Sebenarnya yang dipuji engkau ya Allah. Perbuatan engkau sedang berada dalam diriku. Engkau yang dipuji. Ya Allah tak pantas dipuji.
Lepaskan itu Bapak dan Ibu. Jangan dipakai loh baju tengah. Apa itu deh? Seandainya datang cacian, baru diterima. Terima elok-elok. Dicaci, dihina, waktu orang diterima. Diterima. Memang aku hina. Memang ambo bodoh. Memang ambo buruk. Terima ancak-ancak Bapak Ibu. Kalaulah mau ikut hidup, baru aman. Begitu cara hidup. Kalau you ingin tenang. Tapi awak suka dipuji, muak dicaci. Kalau tiba cacian, terima elok-elok. Kalau tiba pujian, kembalikan kepada yang berhak dipuji. Lepaskan itu Bapak dan Ibu. Jangan terima. Kemudian hentikan menilai orang. Kau menilai gitu orang. Nak ada nan bona orang nilai. Salah gitu. Aduh ya salah. Jadi untuk menilai orang itu Bapak dan Ibu, baca rohnya agar kita cepat usul kepada Allah, agar cepat kalbu ko bersih. Kau masalah di kalbu ko Bapak Ibu. Itu membersihkan kalbu sebenarnya. Jadi baca roh membersihkannya. Untuk melihat dan menilai seseorang, lihatlah hakikatnya. Tapi untuk melihat diri, menilai diri, celik syariat. Kawak syariat celik, kau orang hakikatnya. Dawak terbalik syariat orang dia bercelik. Hakikatnya dia awak nak elok aja. Akhirnya apa? Akhirnya awak semakin tak tahu diri. Jadi Bapak dan Ibu, masa dipujikah kita oleh manusia? Dihinakah kita oleh manusia? Tidak ada menjadi pikiran dewa. Kenapa? Kita hidup bukan untuk dipuji. Kita hidup bukan untuk dihina. Tapi kita hidup untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Tak pusing dipuji, tak pusing kita dihina Bapak dan Ibu. Lepaskanlah itu Bapak Ibu. Tapi kebanyakan kita menyalahkan orang. Atau kita pun disalahkan orang, kan? Nah, ada kita yang benar di mata manusia, Bapak Ibu. Apapun yang kita lakukan, kebenaran itu tidak akan masuk. Ada kesalahan. Contoh, cerita Umar bin Khattab Jana. Ada kudu. Baik, kudu deh. Dia bawa dua jalan. Banyak yang mencari. Bongak Umar deh. Jadi ada kudu deh, nak berjalan. Bakat tu Umar, anak. Kecil nak bongak tu kan. Tuh naik kita berdua. Naik kita kudu berdua. Ketika naik kita kudu, aduh yang salah. Yo ndak benar. Basap nak kudu deh. Wah jadi godang-godang kudu naik kita kudu deh. Dasar kudu. Salah je nak. Ang jalan naik. Ambo jalan nyapa. Lawan jalan kudu. Naik anak. Salah tu. Anak nak tergotik. Apa tu jalan? Terengah tu pindah. Apa ni lepak? Duduk apa? Apa nak tanggung jawab? Kena ibu dia anak. Tak ada naman. Itu akal nak terbalik. Kamari salah. Kita sandanglah kudu ni. Bersandang kudu ni. Berkobek bersandang. Lah lagi 20 orang. Tak ada orang selamat. Jadi Bapak dan Ibu, jangan pusing juga oleh pendidikan orang. Itu maksudnya. Apalagi kita dalam kebenaran, taruh aja lah. Aku pun yang nak fikir, aku ikut bapak nyurang biko. Bapak nyurang biko. Ya lah orang dek. Bapak lo nyurang biko. Aku mikir orang panjang. Jadi tak ada kita nan bona ada Bapak. Ada tak rusak. Itulah yang awak yang tak pernah sempurna. Ada cacik tu. Jadi Bapak dan Ibu, kalau kita masih terobsesi untuk mencari pujian manusia, maka kita tak akan pernah tenang Bapak dan Ibu. Biarlah orang memuji, biarlah orang mencaci, tak ada urusannya bagiku. Urusan kita hidup untuk hanya mencari ridha Allah. Itu kunci Bapak dan Ibu. Satu kunci sekali.
Perlu tak? Dipuji ya dia lah. Dihina ya dia lah. Memang aku hina. Terima. Dihina memang aku hina. Dipuji tak pantas aku dipuji. Hanya Allah yang pantas dipuji. Lepaskan itu Bapak Ibu. Itu cara ni. Untuk supaya kalbu kau selamat. Kenapa kalbu tu keras? Kan korek kalbu nak. Fawailul liqasiyati qulubuhum. Kenapa kalbu itu keras? Kenapa hati tak koreh? Dia tahu Bapak Ibu sebab. Karena tidak diagih makan. Makanan kalbu. Makanan kalbu dua je ni. Ma'rifatullah. Ma'rifatur Rasul. Mengenal Allah dan mengenal Rasul. Itu makanan kalbu. Tak koreh. Koreh hati Bapak dan Ibu. Kemudian kenapa kalbu kau gelisah? Kenapa kalbu kau khawatir, comeh, gaduh? Kenapa? Badai lemah kalbu, badai gelisah, badai takut. Gelisah, comeh, khawatir, gaduh. Ya tak? Badai itu. Karena kalbu tidak diagih makan. Tubuh yang zahir Bapak Ibu, kalau tidak diagih makan, lemah tak? Kalau lemah, tubuh penyakit tak? Ya kan? Kalbu pun begitu. Tak diagih makan, ya lemah pula. Akhirnya gaduh berkepanjangan. Kolap, bolak balik, goyang taruh kalbu cakap. Tak ada tonang. Karena tak diagih makan. Jadi fisik saja tak diagih makan bermasalah. Kalbu tak diagih makan pun bermasalah. Lai bagi makan kalbu lai, yang bagi nendak katuju dia. Nan katuju nak posu baju cik ginyo. Dan katuju nak kalbu tu apa? Zikrullah. Nan katuju nak posu dunia beserta isinya. Aku nambah katuju nak posu je pun cucuk ginyo. Harta, benda, pangkat tu aja. Pokok segala dunia lah Bapak dan Ibu. Itu je nambah cucuk. Semakin bawa ke dunia, semakin lemah kalbu cakap. Semakin tak basuh konyang cakap de kalbu Bapak Ibu. Maka kalbu tadi supaya jangan bolak-balik je. Kan kalbu bolak-balik. Aku nak dia masuk iman turun lah. Turun naik. Kan iman tu tetap sebenar. Tapi tiba de kalbu kau dia bolak-balik. Karena ringan. Badan ringannya. Baca cuci aja dunia lah ringan ni. Dunia beserta isi yang dimasukkan ke dalam kalbu. Alun kata buik ni. Lapang yo Bapak dan Ibu. Dunia beserta isinya kalau kita masukkan ke dalam kalbu. Ibaratnya sebatang kayu di padang pasir yang luas. Sebenarnya itu dunia dia. Sebesar itulah kira-kira dunia tu di kalbu Bapak Ibu. Seibarat satu batang kayu di padang pasir yang luas. Dia awak nak dunia kecil ni ke puih dia. Tu kerja kasarnya. Aku nang pecorabun. Aku nang pecokaan. Aku nang buat ketik hati. Tak bunyi segala macam. Sedangkan tak memberi manfaat kepada kalbu Bapak. Tu ayang dia makan. Berilah makan nutrisi yang gizinya puih. Kocik segodang bijo bayam bumi jo langit dikandungnya. Kalimat alif lam lam ha kalaulah tertanam dalam kalbu akan mengisi sekilan runggu. Akan mengisi sekilan runggu kalbu tu Bapak dan Ibu. Tu perlu le. Borik le. Tak ke bolak-balik le. Tonang ala bizikrillah tasmainul qulub. Jadi itu sebabnya kalbu tu bolak-balik. Kerana dunia je macam cun. Berhentilah meletakkan dunia di kalbu. Cukup dunia di tangan Bapak dan Ibu. Di tanganlah dunia dan letak juga di kalbu. Kalau dunia kita letakkan di kalbu, itulah yang dikatakan hubud dunia. Cinta kepada dunia.
Silahkan kejar pangkat setinggi-tingginya. Silahkan kejar emas sebanyak-banyaknya, harta sebanyak-banyak. Silahkan, tidak dilarang. Tapi kalbu jangan dimaduk. Nah, itu masalah. Kalbu tak boleh ke situ. Kepada dunia itu Bapak dan Ibu. Jangan diagih kayaknya. Kalaulah diagihkan ke kalbu tadi dunia itu, maka tubuh penyakit cekir. Tu dia cekir Bapak dan Ibu. Tu dia cekir bersedekah. Tu dia cekir beragih. Tu dia cekir mau hutang. Tu dia cekir berbagi. Kenapa? Karena bagi ke kalbu. Ibu cekir ni. Tapi kalau tak di kalbu, dia tak bagi. Siko. Genggamlah dunia dengan tangan, jangan kalbu. Genggamlah akhirat tu dengan kalbu. Awak tak balik. Genggam dunia je kalbu. Malah berpupuh taruh. Jadi genggam dunia, akhirat ke tangan. Oh ni lah daripada indak. Sembayang lah alih. Sekejap orang ni. Itu masalah akhirat. Terbalik pasang. Allah kan tahu pula. Mereka tak bisa ni. Kerana Allah pula bagi kat mereka. Sandar je kalah. Sandar bitu nyorah lewat. Yang terbalik Bapak Ibu. Itulah salah pasang pemahaman nama Bapak Ibu. Jadi kalbu tadi, supaya jangan bolak-balik juga, supaya jangan gelisah juga, supaya jangan khawatir juga, maka makannya hanya zikrullah. Fisik makannya nasi segala macam. Kalbu makannya kalimat Allah. Ruh makan. Kalau ruh tak diagih makan, maka ruh tak akan pernah muncul, tak akan pernah menjadi pemimpin dalam diri. Maka tapanjaro panjanglah ruh Bapak Ibu. Lebih bagi makan ruh nak. Makanan ruh. Makanan ruh ma'rifatullah. Mengenal Allah, mengenal Rasulullah tu makan. Jadi bahasa poinnya kenal. Jadi makanan ruh itu taklim. Aku makan ruh ini. Taklim kulah makanan ruh. Ini Bapak Ibu duduk gini ya. Aku nak makanan ruh. Taklimnya. Kalaulah ruh jadi makan ruh, makanya sehat. Makanya ilmu. Makanya tahu ni. Maka sehat ruh tadi. Baru berfungsi ruh dalam diri. Apa malih je. Bapak dan Ibu. Datang ke majlis taklim. Majlis ilmu. Kadang-kadang kita pun orang-orang yang bertarikat tu juga. Dan inti kajinya guru kan terajih. Itu Nabi dia. Kau bunga-bunganya ni. Lagu bunga kau. Kau nak sebonang. Bunga je ni. Dia sudah terajih pulang ni. Kan ikut sebonang. Terajih siapa. Zikir itu panas. Ya tak? Panas. Jadi kenapa orang-orang berzikir tu Bapak Ibu? Dia pemongi. Orang berzikir pemongi ni tak? Sudah sedikit. Naik darah. Kenapa? Memang zikir tu panas. Tak bisa ke anda? Tu bahas supaya jangan panih je nyo. Maka zikir tadi yang panas disiram. Apa penyiramnya? Taklim. Kau nyiram gini. Yang kedua selawat kepada Nabi. Cipu ni ibu. Ibu kalau seandainya wangi laki ibu banyak ibu. Wangi muncung-muncung lah tak? Jangan. Serang je selawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad sahibil busra. Ada. Tontok ni deh. Tak itu deh. Kalau bawa itu tak, dondur Muhammad dan dadu deh. Bitulah nilainya ni. Tapi lah selawat deh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Atau je nak ke lemah ni. Ni kau ni cahaya Muhammad deh. Tu bah. Sibulah ibu boleh tak? Aku tak bersih setinggi laki dia. Laki kau ego tinggi ke Pak Ibu? Jadi yo nak rendah ni. Jadi jawab je laki dia. Kau yo tak aman. Kau berjawab ni.
Selawat jawab. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Cibon lah boleh tak? Ha. Cibon ke? Dia itu boleh ada laki muncung-muncung Atau apa-apa je muncung. Baik nak pulang lapau. Lambik nak pulang lapau. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Baca selawat depa apa dan lapau. Tiba di rumah bapak-bapak cadu lapau dan lambik pulang dengan bini kau. Sekejap bertumbuk engkau ni. Tiba di rumah. Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah. Rasulullah. Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah. Jalan ke pintu. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Assalamualaikum. Inang bertukar bambu je tu ni. Tak ada deh. Assalamu alayna. Bawa pululah cahaya kata di kami ko ya Rasul. Tapi itu soal makna dah. Berikan pululah cahaya itu kepada tubuh kami. Singkok dia bini itu. Cahaya nampak. Muhammad nampak dia malah. Kita tak nyebang ya. Itulah fikir pemahaman nampak dia ibu. Takutlah. Kau ambil dia pulang singkok itu. Singkok dia pintu dia selawat dia. Dia selawat siapa? Allah, dia belah dah buktiin tu lah. Tak ada mau kecil ni bapak dan ibu. Dah buktiin. Tak berhati yo tu. Ya, nak kelapa nak lah. Kadang-kadang ikut pun di togah nyo ke. Lama dah pulang ngaji, di togah nyo ke. Itu je tu. Tu ibu, lama dah ngaji laki seorang ni. Dia selawat selesai. Tapi bapak dan ibu, itu caranya. Ada, itu peredam nama bapak ibu. Jadi ketika terakhir bapak ibu, pukul 9, ala kesalahan 5 ya, tersogakan ke pengurus hati. Terakhir bapak ibu. Ketika kita beramal zikir. Zikir kau bapak ibu. Ngaku je lah pak. Jauh dari kelezatan. Tak basuh lomak ni. Ya tak? Ya tak? Tak basuh lomak ni. Pada suatu hari bapak ibu. Pengalaman rohani seorang wali Allah. Siapa nama beliau tu bapak ibu? Imam Al-Khatani. Seorang wali kutub di zamannya. Bertemu dalam mimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertemu jo dalam mimpi. Ketika bertemu dalam mimpi, bertanyalah Imam Khatani kepada Rasul, "Wahai Rasulullah, ambola bertahun-tahun berzikir. Tapi kelezatan zikir tu tak ada lomak di hati. Tak lomak deh zikir tu. Adakah obatnya ya Rasul? Supaya zikir ko lomak Rasulullah. Lezat makan lomak nama bapak dan ibu. Maka Rasulullah ketika itu mengijazahkan doa kepada Imam Al-Khatani. Amalkan oleh engkau wahai Imam Al-Khatani. Jadilah ada dalam kitab. Berarti kau dah bebas misalnya kita umaman. Amalkan sebelum waktu subuh. Setelah solat fajar. Setelah kita solat fajar, masuk ke subuh kan waktu fajar tu. Amalkan zikir. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika taghisni la ilaha illa anta. 40 kali. Ulang balik. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika taghisni la ilaha illa anta. 40. Kata Rasulullah kepada Imam Al-Khatani. Jadi apa guna itu? Ibarat kalbu yang koreh satu. Dipangku itu. Dijemburkan itu. Supaya biju kalimah la ilaha illallah bisa hidup dalam kalbu bapak ibu. Jadi itu amalan ni. Dan kau dapat amalkan daknya setiap selesai solat 40 kali. Itulah kira-kira bapak ibu. Pengentang lapik namanya.
dari yang pribadi penyampaian kajian dapat kita bersama. Kemudian marilah pukul 9.25. Selanjutnya kita serahkan dulu kepada buya kita, Datuk Pangulusati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.